Dalam video kali ini saya akan terangkan tentang topik trading plan dan kepentingannya. Okey, sebagai seorang trader, asas yang patut kita tahu ialah macam mana untuk membuat trading plan sebelum entry sesebuah counter. Dalam topik video pada hari ini saya akan terangkan tentang kepentingan trading plan, apa itu trading plan dan juga apa proses dalam merangka dan membina trading plan yang boleh bantu kita dalam trading. Okey, yang pertama sekali kita tengok trading plan. Okey, trading plan ialah sebagai panduan kepada kita dalam membuat keputusan trading. Jika kita entry sesebuah counter tanpa ada trading plan, ibarat kita tidak ada hala tuju selepas membuat pembelian saham. Okey, ini berlaku terutamanya kepada trader-trader baru. Bermaksud mereka masuk sesebuah counter, mereka tidak tahu kenapa. Diorang nampak dalam platform ada counter A tengah naik, mereka kejar. Sebagai seorang trader kita kena tahu yang pertama kenapa kita entry, dan bila kita entry di mana kita keluar jika counter tersebut fail. Maksudnya jika kita salah, di mana level yang kita boleh tahu. Jika harga A dia jatuh di bawah harga ini, saya akan keluar. Bermaksud counter tersebut kemungkinan saya salah. Jadi dengan adanya trading plan, kita boleh membuat keputusan dengan lebih baik. Dan jika tidak ada trading plan, masuk poin ketiga lah. Ini adalah punca kepada hope analysis. Orang yang tidak ada trading plan, bila counter tersebut jatuh, dia tidak tahu mau buat apa. Jadi dari loss 10%, dia akan loss 20%, loss 30%, dan dia berharap counter tersebut untuk naik. Kita elakkan benda begitu. Yang seterusnya membawa kepada loss yang besar. Dalam trading kita kena elakkan loss yang besar. Kita tidak mau ada loss yang besar, sebab loss yang besar boleh menyakitkan kita punya portfolio, kita punya duit, kita punya modal dalam trading. Dan yang selalu orang kata akan jadi investor tersakiti. Maksudnya investor yang tidak disengaja. Maksudnya mula-mula dia masuk counter ini, counter A, niat dia untuk trade. Tapi bila counter tersebut jatuh, dia tidak ada trading plan, dia tidak tahu di mana cut loss level dia hold, dia jadi investor yang tersakiti. Kita tidak maulah jadi benda begitu. Okey, kita tengok asas dalam trading plan. Asas dalam trading plan yang pertama, tahu di mana untuk entry. Maksudnya kita tahu di mana kita mau entry sesebuah counter. Kita nampak setup, kita tahu di mana kita entry. Itu asas pertama. Yang kedua, kita sebelum kita beli, kita buat buy sebuah counter, kita kena tahu berapa risiko yang kita kena ambil. Dalam trading, kita tidak boleh kawal ke mana harga tersebut akan naik. Okey, kita sebagai trader biasa ataupun peruncit, ataupun orang lain sebut sebagai ikan bilis kah? Kita ialah bilis-bilis kecil, kita tidak mampu mengawal harga dalam trading. Satu saja benda yang kita boleh kawal, iaitu risiko kita. Maksudnya kita boleh kawal risiko dari segi cut loss. Maksudnya saya katakan kita tidak boleh kawal berapa jauh harga mau akan naik, dan yang cuma kita boleh kawal ialah risiko kita menggunakan sell. Apabila kita salah, kita sell. Bila dia hit stop loss level, kita keluar. Okey, yang ketiga macam saya katakanlah, asas yang ketiga ialah stop loss level. Pertama entry, apa setup, di mana kita entry. Kedua, sebelum kita buat buy, kita tekan butang buy, kita kena tahu berapa risiko kita ambil berdasarkan stop loss level kita. Maksud, sebelum saya masuk counter ni, saya akan tanya. Okey, saya akan tanya diri saya sendiri, kalau counter ini fail, di mana level yang saya akan keluar. Okey, maksudnya trading plan ni memberi kita panduan untuk exit sekiranya kita salah, dan juga sekiranya kita betul akan keempat. Kita akan ke asas keempat, iaitu profit target, di mana kita mahu jual untuk lock profit kita. Okey, lock profit kita ada beberapa cara, nanti saya ajarlah dalam, kalau untuk kita take profit ataupun target profit, dia ada banyak cara. Ini saya akan terangkan dalam video seterusnya lah. Hari ini saya akan terangkan tentang trading plan sahaja. Jadi
sekarang kita akan tengok cara membuat trading plan. Okey, cara membuat trading plan yang pertama, sebelum kita entry counter sesebuah counter, kita kena ada setup. Maksudnya kita nampak setup yang dibentuk. Maksudnya kita ada setup kepada kita, nampak breakout, kita nampak pullback ke moving average, pullback ke previous resistance, turn itu support, ataupun kita nampak gap. Okey, yang pertama kita kena ada setup. Bila kita nampak setup, kita akan mahu entry. Jadi yang kedua, dalam membuat trading plan, kamu nampak setup, lepas tu kamu tentukan di mana entry price anda. Kamu kena tahu di mana saya mau entry. Dan lepas kamu tanya diri kamu di mana saya mau entry, yang ketiga kamu kena tahu, ini yang paling penting, berapa risiko yang saya akan ambil. Selalunya orang akan ambil di support yang terdekat. Dia akan ambil di support yang terdekat, yaitu risiko yang diambil haruslah level stop loss yang kamu tentukan. Okey, dalam trading macam saya katakan dari video sebelum ini, kita kena fikir risiko dahulu. Think risk first. Okey, kalau kamu rasa contohnya counter tersebut, risiko, kalau kamu saya entry, risiko stop loss saya 10%. Okey, kalau kamu rasa 10% ini okey, kamu boleh terima, okey. Dalam 10% bila saya loss, saya keluar. Kalau rasa tidak okey, pas. Maksudnya jangan entry. Selalunya kalau stop loss terlampau jauh, ini menunjukkan bahwa kamu kejar harga, FOMO, fear of missing out. Kamu kejar bila counter tersebut telah tinggi. Asalnya orang kejar counter, dia punya stop loss memang sangat jauh. Kita mau elakkan benda beginilah, sebab kamu kena ingat dalam trading akan ada banyak lagi setup yang berlaku. Okey, tidak perlulah kejar, tidak perlu terkejar-kejar, sebab akan ada counter lain lagi yang akan naik. Okey, yang pertama, lepas kamu nampak setup, kamu tahu di mana entry. Tanya, lepas nampak entry level kamu tanya, kita ketiga pula, berapa risiko yang saya ambil, di mana level stop loss saya, sekiranya saya salah, di mana saya stop loss. Dan kelima, berapa target profit saya, di mana saya mau ambil profit. Selalunya orang akan tengok resistance terdekat. Kalau counter tersebut berada di all time high, tidak ada resistance, nah itu cara lain. Itu saya akan terangkan macam mana kita TP, saya akan terangkan pada video lain. Okey, yang pertama kamu boleh tengok di mana resistance. Okey, dan level TP kamu, take profit haruslah 2-to-1 ratio. Bermaksud, kalau saya riskan 10%, target profit yang saya mahu ialah sekurang-kurangnya 20%. Itu saya risk 10% untuk buat 20%. Ini ialah ibarat kamu flip coins. Maksudnya head atau tail, kamu flip coins. Kamu bayangkan kamu flip coins, kalau head kamu dapat 2, kalau tail kamu dapat 1. Jadi dalam trading, walaupun kamu betul 5 head, 5 tail, kamu 5 darab 2, 10, 1 darab 1, 5. Bermaksud, walaupun kamu 5 kali betul, 5 kali salah, kamu tetap masih profit. Nah, ini ialah edge dalam market. Kita trading, kita kena selalu 2-to-1. Maksudnya, walaupun kita betul 5, kita tetap akan profit. Okey. Okey, kita sambung dengan tengok chart yang sebenar, macam mana proses dan analisis saya sebelum entry sesebuah counter, iaitu bagaimana saya buat trading plan. Okey, kita tengok counter ni, counter Harbour. Okey, ini counter saya nampak dia sudah, ini ialah base. Dia sini ialah base. Dia sudah breakout base. Dia breakout, dia kembali ke resistance, jadi support. Jadi saya nampak counter ini setup dia ialah pullback to base. Jadi saya nampak pullback. Yang pertama saya katakan tadi, kita nampak setup. Kita nampak setup baru kita entry. Kalau tidak ada setup, kita jangan entry. Sebab selalunya kita, orang yang tidak tahu setup apa yang mau trade, selalunya dia akan terkejar-kejar harga. Okey, dalam trading kita kena ada setup. Yang pertama macam saya katakan tadi, saya nampak setup. Okey, setup dia pullback. Jadi kedua, tentukan di mana entry price saya. Okey, entry price saya yang saya entry counter ini
saya letak di sini pada harga lebih kurang. Saya entry pada harga lebih kurang sini. Saya entry counter ni bila 110, bila dia breakout previous high. Jadi saya nampaklah dia breakout harga 3 hari, dia pullback ke, dia sudah buat pullback, dia pullback ke base ya, dan dia pullback, lepas tu dia buat kenaikan. Saya entry di sini. Bila saya entry di sini, yang ketiga, kamu tahu berapa, kena tahu di mana berapa risiko yang kamu akan ambil. Jadi saya akan ambil support di sini. Support ini sebagai stop loss level saya. Jadi risiko yang saya ambil untuk cut loss ialah di sini. Saya ambil dalam 800. Bermaksud di sini saya entry pada harga 110, cut loss level saya pada 1.01. Risiko 8.1%. Saya tanya diri saya, boleh terima 8%? Okey, selalunya saya, kalau personally, saya akan trade counter yang risikonya kurang daripada 10%. Okey, dalam 8 to 9, paling banyak pun 9 point something, saya tidak akan ambil sekiranya dia lebih 10%. Jadi, keempat, level stop loss. Ini yang level stop loss saya. Okey, dan berapa TP, target profit saya? Okey, selalunya kamu scroll kecil, zoom out, kamu cari ketinggian dia sebelum ini. Jadi ketinggian dia yang terdekat di sini lebih kurang 1.350. Jadi saya entry di sini, macam saya katakan, kena pastikan risk to reward ratio ialah kita risk 8% dan target profit saya akan ambil resisten di atas. Jadi selalunya saya akan ambil, saya masuk di sini 110. Okey, jadi saya akan jual sekitar, ini lebih daripada 2 to 1 lah. Kalau lebih baik. Jadi saya akan sell apabila dia capai tahap lebih kurang 20%, 21, 22, saya akan sell separuh, dan separuh itu saya akan biarkan dia. Saya akan biarkan dia tengok supaya dia boleh naik atau tidak. Itu cara yang lain lah. Maksudnya video yang lain saya akan ajar macam mana sell counter dengan lebih efektif. Okey, inilah macam mana kita buat trading plan. Yang pertama ada setup, saya nampak dia pullback. Ini setup dia pullback ke base dia. Kedua, di mana saya mau entry. Okey, lepas saya tanya di mana saya mau entry, saya akan tanya berapa risiko yang saya ambil berdasarkan level stop loss saya. Berapa risiko? Okey, check 8%. Okey, saya boleh terima. Lepas tu kena pastikan di mana level TP saya. Okey, TP saya pada 1.350. Okey, jadi saya akan biar dia selagi dia tidak hit stop loss saya akan biarkan dia bergerak. Okey, kita tengok counter kedua. Kita tengok counter Maybach. Macam mana saya entry counter tersebut? Okey, counter ini saya nampak dia macam dia mau breakout. Dia breakout base dia. Ini ialah base, dia breakout base. Jadi saya entry setup saya ialah breakout. Saya nampak dia breakout. Okey, di mana saya mau entry? Selalunya level saya akan entry apabila dia break garisan sini. Dalam cost 74 sen dia break, saya akan masuk dalam 750. 750 saya entry. Risiko yang saya ambil, di mana risiko saya ambil ialah berdasarkan yaitu stop loss level. Support dia, support yang terkini di sini. Ini adalah support terkini dalam 70 sen. Jadi selalunya saya tidak akan letak 70 sen, saya akan letak bawah 1 bit atau 2 bit dalam 690. Jadi 75 sen. Stop loss level saya ialah 7.8%. Okey, boleh terima. Kalau saya below 10%, okey. Jadi saya entry counter ni pada harga 75 sen. Dan lepas kita tahu risiko, kita kena tahu di mana level TP kita. Zoom out untuk kita tengok di mana resisten yang terdekat. Kita akan tengok di mana resisten terdekat. Selalunya ini saya akan biarkan. Boleh juga ini boleh kira resisten terdekat, tapi selalunya saya jarang ambil TP sini. Saya akan ambil lebih tinggi sikit lah. Sebab kalau
saya punya pandangan, selalunya seller-seller di sini dalam 70% kebanyakan sudah keluar lah. Diorang sudah cut loss di level di sini. Oke, orang yang beli sini kebanyakannya, orang yang beli di kawasan sini kebanyakannya dia sudah cut loss. Jadi saya akan tengok di mana ketinggian dia. Oke, ketinggian 2017. Lebih kurang inilah ketinggian bulan 2017 November. Saya akan ambil ini level. Oke, kenapa ini sebenarnya pun boleh TP pertama, tapi ini saya punya cara lah. Cara saya selalunya orang yang di sini kebanyakan dia sudah keluar area sini. Dia sudah cut loss lah, orang yang masuk sini semua sudah cut loss. Jadi saya akan tengok ketinggian seterusnya. Jadi 750 TP series 7% untuk buat dalam 24 ke 25%, ke 23 ke 25%. Jadi 2 to 1 check. Maksudnya series 7% untuk buat 20%, 21%, 22%. Ini risk to reward yang bagus lah. Dan saya akan hold trade ini selagi dia tidak break support sini. Ini level support saya 690. Saya masuk sini selagi dia tidak hit. Kalau dia hit saya akan keluar tanpa hope, tanpa berharap saya akan keluar. Sebab bila dia hit kemungkinan saya salah. Sebab counter yang selalunya breakout, counter yang breakout dia baik, dia akan breakout tanpa pun sentuh level stop loss dia. Oke, jadi sebagai seorang trader kamu kena ada trading plan. Oke, saya akan tunjuk satu lagi sebelum kita habiskan topik ini. Ini saya akan tunjuk satu counter. Apabila kamu entry sesebuah counter, kamu tengok breakout. Counter ini breakout, ini contoh lah counter breakout. Kamu entry, nampak dia breakout di sini, kamu entry contohnya di sini. Pada hari kedua dia naik. Lepas itu kalau kamu entry di sini, kamu tidak tahu di mana mau TP, di mana mau cut loss, tidak ada cut loss, kamu rasa apa akan jadi? Kalau kamu entry di sini, kamu akan sekarang rugi dalam 34%. Kita tidak mau rugi, kita tidak mau rugi besar. Itu yang pentingnya kena ada trading plan, kena ada stop loss level, di mana TP level kita. Kita kena tahu semua benda ni sebelum kita trade. Jadi kalau kamu tidak cut loss, tengok apa jadi. Kamu telah rugi 30%. Dan untuk counter dari sini dia naik, dia kena dalam 50 to 50% untuk dia recover. Bila counter sudah begini memang dia susah mau naik lah. Bukan tidak boleh naik, tapi kalau dia boleh naik pun dia perlu masa. Jadi kita tidak mau buang masa, buang modal kita di counter yang rugi. Jadi kesimpulan yang saya mau buat, kenapa pentingnya kita follow trading plan? Supaya modal kita tidak sangkut. Macam saya kata tadilah, kita tidak mau modal kita tersangkut di counter-counter yang tengah loss. Kita tidak mau loss besar. Ada yang orang dia sangkut di counter 20%, 30%, sampai satu tahap dia tidak boleh tahan sudah. Maksudnya dia loss terlalu banyak, emosi dia tidak stabil, dia cut loss. Dia cut loss mula-mula. Pada awalnya dia boleh cut loss 10, tapi dia tidak ada trading plan, dia tidak mau cut loss. Dia hold sampai satu tahap dia tidak boleh tahan, dia sell, rugi 50%, 60%. Jadi dengan adanya trading plan, kita kena disiplin untuk follow plan kita. Kita kena berdisiplin untuk follow trading plan kita supaya modal kita tidak tersangkut. Dan modal yang kita ada itu kita boleh trade counter yang lain yang berpotensi. Dan yang kedua, elakkan kita daripada burn modal kita. Maksudnya dalam trading kita, trading bukannya berjudi. Perjudian yang melibatkan judi ini kita kena elakkan. Trading kita mau buat duit dalam pasaran, untuk jangka masa panjang. Jadi target kita sambung sedikit lagi. Jadi dalam trading target kita ialah buat duit dalam pasaran. Kita mau buat duit dalam pasaran dengan adanya sistem yang terbukti profitable. Kita ada sistem, kita ada edge, kita disiplin, kita follow trading plan kita. Oke, kalau sampai level cut loss, hit level cut loss, keluar. Tidak perlu ada analisis. Dan sebelum saya berakhir, kita tengok ni ayat. Dia katakan, if you fail to plan, you pretty much plan to fail. Kalau kamu tidak planning, kamu plan untuk gagal. Kalau kamu gagal untuk plan, kamu plan untuk gagal. Oke, jadi trading ini bukannya sprint, bukannya skim cepat kaya. Kamu follow plan, disiplin, trust proses, dan kamu boleh
trust the process dan kamu boleh profit dalam market. Oke, itu saja. Kita jumpa pada video yang seterusnya. Kalau kamu ada soalan, ada komen, ada idea, boleh tulis di ruangan di bawah. Nanti saya akan tengok satu persatu. Oke, kita jumpa pada video seterusnya.